turi muri Friday none ya mbere tangura umwaka tangura 2025 et meilleur vœu kuri mwese kabushaka kumbana n'ikiyanje nabibonye wahendiye ruko rya mbere mbwijambo y'Imana nzoba ko ico kiganiro tuzogikora tuzorondera umutumire umunsi umwe umutumire muri Praroti habe ntuma tubaho buri munsi dufite icizere kumva ko kumenga ivyo bintu vyagushikiye byose byari sanse kugushikira c'est normal birashika kandi ni byiza agerageze ntiyite mu madeni kuko vraiment biraryoshe kamemeje yo kuri 5000 zanje naryohewe ejo imatanura n'ivyo bintu imatanura nabo bagenzi nko wari ubivuze abo bagenzi babi atari imigambi Jean ireka kwisemba abantu cyamwe donc kugira ama SMS umunsi muzoga kunzirayo ndabaramukije ndabaye mwiriwe na mwaramutse bakunzi ba Yaganawe TV ndabipfuriza umwaka mushasha mvuga ati meilleur vœu ku bakunzi bacu aho mpereye hose mu mpande zine z'isi mu buseruko mu buraruko mu burengero mbese no mu manuko abari ngaha mu gihugu cacu mu bihugu duhana imbibe abari muri mu karere ka Afrika y'ubuseruko canke abari muri Afrika yose mbese n'abari ku yindi migabane ndabaramukije cyane ndabipfuriza umwaka mushasha nkuko bimeze ni jewe Ale Alan ndi kumwe na mugenzi wanje ni na Merveille kamaze ntango ndamuna musangira ndamwipfuriza umwaka mushasha. Merci beaucoup ndabaramukije abakunzi ba Yaganawe TV nizera ko mumeze neza kakandi nagahebye ndakavuga coucou le monde. Coucou le monde, j'espère que vous allez bien. C'est Nina Merveille muri Yaganawe TV turi muri Friday none ya mbere tangura umwaka tangura 2025 et meilleur vœu kuri mwese nizera ko umwaka tugiye gukora cyane hama babwira ibindi uyu mwaka turi mu mwaka gukora cyane ndabizi benshi murabizi turi ama principe kenshi y'umwaka utanguye nka jewe ndamaze kwandika muri agenda ibyo nzokora hama bakunzi bacu canke woba uri mushasha uciye kuri televiziyo yacu uciye imbere ya Yaganawe TV ico tugusaba ni subscribe kugira uze urakurikirana ibiganiro bya Yaganawe ku mwanya ntibagere gutsonda gakengere kugira iki buri gihe cyose haciye ko ikintu kuri Yaganawe TV ibize vyame ibigushikira ukaba warusanzwe uri kumwe natwe commentaire zanyu turazikeneye izo zitwankuraje ubo dushaka commentaire nyinshi cyane ko turi mu mwaka mushasha umwaka w'ibyishimo umwaka w'umunezero umwaka wo gukora mbese n'umwaka w'intsinzi mu byacu utaha Friday nunu ya nyuma dore bakora mu mwaka wa 2024 yari Friday ivuga ingene twari ko turahimbaza imyaka imisi mikuru yo guheza umwaka en general guheza umwaka gutanga urundi za Noel n'ibyo uno musi rero turacabanda imisi mikuru niraye ndagenda berishi kitariki zingahe yitangura 25 naco ko ikico kibazo kumukimbaza no sinabajije igitangura hagati ya Noel ndakubaje surtout abemera Imana cyangwa abemera Kristo hariho dire Noel nimba bavuga mu bushikiro kugenda sinza higera ngira okay ngizo je ntabyinzi cyane ko turi mu bushikiro ubushikiro bw'imbere ya Noel ni kuri Pasika turi mu mwaka wa A rero ibyo byaraca umwaka wa A umwaka wa liturujia umwaka utangura habaye Kristo umwami batangura umwaka w'amasabamana fare cyo genda bici ndakizi hama turacabandanya bonane turacabona nyine akava kabona kacari abantu aho bari hose baramukanya bipfurizanya umwaka mushasha tuje kurabira hamwe ivyo twabonye rero niyo myaka mishasha Nina ibaze baritaye wambwiye nene kureka gute so ubwa mbere na mbere genre twarashimiye Imana sivyo ngushimiye Imana kandi nene babwiye ko ari gushimiye Imana kandi navuye hajya nyuzwe n'impanuro za voilà numvise ntagura ariko muri duke nari mfise genre naragerageje ndaryoherwa nibaza ko nawe kwari uko j'espère ariko ari akantu gatwengeje imbo gatangaje ni nka curiosité nkunda kugira kubera iki est-ce que abantu
sinzi abantu bafise amabar ay Bujumbura cyangwa abantu bafise ama concert le 31 est-ce que bararose abashorera habikintu rero uzi yuko mugasinzi niko yaje mu isengero sinaciye mu ndi bare ndayo ngo bare toutes les façons abantu bari mu mashengero bari benshi kandi twe tumenyereye hakantu rero narimenyereye mu isengero après minuit tumaze kuza inera abantu baca basohoka umwe kugira baje yahejeje gushima Imana batereka nje kwitamwe akomwe bayivuze mugabo je nabona abantu gushika 6h du matin abantu bakiri mu isengero mu gitondo tuko turataha mu myaka iheze twaraca ku bantu banabona ko bamaze kwitamwe byakwiye bamaze kwatsimirira mugabo mu mabarabara twagiye turaca tukabona ko abantu benshi bariko baragaragara cyane barantu bariko barava gusenga ndumva yuko ahubwo nkeki vyabaye le premier c'est pas le premier nuko nayo misindi ndavuga cyane sinashoboye ku hana abantu nk'ubu gushika nk'isaha gifisa agasibe abana bitamwo rero no musi kuvugira hamwe ku biriki yatwe twaravuze ingene imisi mikore kugenda eske mukunzi wa Yaga Nawe TV nawo byagenze gute uba warakurikije imana narabahaye warakurikiranye nine yavuga ati nukwitamwo cyo wakurikiranye yavuga ati umuntu nukujya muri bikafise naho nyakaba ntasezagore kugira imisi mikuru nkizo musige mu buhombe nina nibaze za desamire ko rondera zirose so kujya kuri bonane atimaye ko twapfuye ko rutsimba okay sawa iyo ndaziguha iyo nzima nayo kuzitamu muri kufungisha ndari kuzirondera so kubera ko l'ambiance hacakurikira iki après l'ambiance aye kucaja kuri amadene navyo ariko maintenant uno musi urashima Imana muri dutwa office voilà nibyo twatwabwiye yari yaduhaye twabwiye duti umuntu muri dukafise agerageze ntiyite mu madeni kuko vraiment biraryoshe kamemeje yo kuri 5000 zanje naryohewe ejo wanwe kinjo c'est trop tubi tukaye taye le premier vraiment nararyohewe cyane c'est trop tubi bon uwo uri kuradukurikirana twatanguye umwaka mushasha ibaze ko ari indi ntambwe duteye sivyo twavuze ku bintu byo gushima Imana bon twese nibaza ko twashimiye Imana umwe wese ahaherereye akavuga ati bon hari byinshi usanga twaribagiye twaranibagiye turafata kandi tukavyibutsa Imana yagukoreye iki mu mwaka ukagishima Imana ica kabiri naco nibaza kuri ngaho waramaze gupanga imisi turimo ya mbere dufasha gutegura mbega iyi 2025 nkore gute nashitse kuki nihe vyapfiriye nibiki ibintu ntashaka mu nzima urashobora kuba wari ufite ibintu byinshi muri 2024 ibintu vyarangoye uri gukora iki hari umuntu utagishaka avuga ati donc muri 2025 narababajwe cyane mu rukundo muri 2024 ndababajwe mu rukundo 2025 bizogenda gute ndabivemo mbe singo muri 2024 waragize abagenzi babi pete twari byo wakoze kubera abagenzi babi iyi 2025 ubiri gute waravuze ati sinkibikeneye sinkibishaka ifo ko tumenya gutegura umwaka wacu sivyo tukagira ati ibi sindabishaka muri iyi ani yanje ibi navyo ndabishaka ibi nivyo nkene kugerako ukagira in list burya ntiwobaho uko utazi iyo uri kurava ni uri kuraja nico numva nabapartage mes frères et sœurs mama papa batanya bacu bakuru bacu murumva ko nyina vraiment yanyuzulina bagiye bicara ningene nk'agasitwa gakanya agasitwa gakanya jice nibaza sinzi sinovuga ko ari situation économique abantu barimo yatumye tubona vibe iryoshye cyane kuko baseruye bariho abaseruye bariho ariko nibaze ko na situation financière yojamwo kubera ko vraiment narabonye ubukene ni bwinshi urabona no mu mihana ikiniki amafamiye amamwe kiri aho usanga bagiriye hamwe mugabo umuntu yaragerageje en plus de ça hariho ikintu agiye binyobwa cyane aho nagenda aca cyane nabona yuko ubu bari bwishi bwari bwugaye kubera iki hari cyane wasanga bafise ico kinyobwa kiri kuri prix hejuru cyangwa ugasanga bifise indi condition none nk'ubu hajya biba byavuye kuki ese navyo nzijewe aho noba ninje mindi ariko ndabimereye nzoba ko ico kiganiro tuzogikora tuzorondera umutumire musumwe umutumire muri Prarodi ya ari menyereye cyangwa abimenyereye iby'inzoga tubwiri iby'amashira hamwe ukuntu donc ama société akora ibintu ko ari gihe wumva ngo inzoga zabuze cyane isukari cyane iki byose byo
nta nibaza ko bari bazibikiye bari bagize ama reservation nawe bizi ngira bazinywa cyane mu minsi mikuru nawe bizi ugasanga kandi twibuke ko brasserie nayo nyine twarenganye bacafumisa ya même nombre kuva kera ngira za 80 konti ariko maintenant abantu benshi bakonsoma ama produit ya brasserie kandi meme brasserie irashara no hanze none mu indi minsi ko bataba bahari bari mu urabona besha barama of day ora mu gihe cyane na bonane abantu besha ma of day baba muhira n'umwanya gusohoka no kwinjinga wahora hitana kamwe avuye ku kazi cyakanwa muri weekend ari mu arimo dutatu akatumwa misi yose ya ndibaza ico kirimo cyangwa asanga izindi ntambamye ico muri Friday no musi tukirimo katwiyagine twitayemo n'ingere byagenze basha general ryowe cyane gose ni naje nararyohewe nibaza ko atawe abo byashitse nibigende neza namwe biba mugira imitima ikomeye muri bonane ya 2026 zomeze neza je narabemereye bon narabihevye ko narakumviye muri 2025 ariko 2026 narababwiye strategie tuzokoresha no gukora twibuka neza yuko dushaka kuzojya umunsi mukuru 2026 ndababwiye yuko ce sera show naje bwanje nzoye nibijyane navuze dutangura no munsi wo wevara vuga ati eske ishaka gushika kuki hama dukore cyane surtout abajene dukore cyane kore kuko iyo wakoze ni naho utaronka umusaruro ntibitaka inkubira nk'iyo uryamye muhera ntiba wicaye dukore bizotuma tuza gutegura iyo misi mikuru tumeze neza cyane kuko urashaka kwivuga ati njye narakoze vraiment reka bavuga mbere kwiyoga kayashu kwiyuha kayashu nukwikura kakayashu bati narakoze kandi urabizi ngo mukozi abegwa n'impembo naje hagiye uvuga ngo ugiye kwitamwo uvuga ati warakoze cyane abwira ati temu kona je vraiment nanyo dusitse tubiri dukanye aho waritaye le 31 naraye gusenga ndashima Imana ko byagenze hama ejo le premier no ndabandanya dusitse tubiri dukanye ndavuga ati merci Seigneur nka uri kuguteguriye uyu mwaka rero mfise umwaka washobora guhera ndi mu boss kuri plan fise hamwe byo gano Imana yamwicira gusa nibiheza gira amen shobora kuba nanditse ibintu 15 so biri mu principe shaka kugira ko umwaka kugira à la fin d'année donc wewe warahejeje kubyandika ni umwanya w'abantu beko badukurikira harimo byinshi none byinshi hari bizo kwiyongeramo ariko ndipfuza ko izo principe 15 muri December no valida zose hari ibyo nzoheba hari ibyo nzokora kuko urabizi kugira uronka iki uheba iki cyangwa ukora iki kugira kiriya gihebe harimo byinshi cyane surtout ibintu bitatu no kubwira byose harimo ikintu ca mbere cyo kugira ese sibyo kugira ese donc take the risk kubyo ushaka gukora nta kwivuga ati bana ibi inofata umutaye ndawushire mwibi no homba bati mafu bibi cyangwa ati no kora iki kikamvira mwiki mafu ni gukora cya kabiri nta mwanya wo guta no nta mwanya wo kuryama bya bintu bavuga ngo no muswe mbona mu hompowe ngire gute no man tuve muhira sinabuzi dufite duvuga ngo umuntu atonda mu biro ariko une bonne santé nayo irakenewe rega nta kuruhuka nawe kuruhuka muganira nta kwiri kujyana jewe nuko nagira nimene ibanga nasha kumara desomere je njyana mva mu gitanda mfungura mva mu gitanda noga ku mugoroba 20h ca nsohoka kwibarabara ko nyene kukadirisha kasanga bimaze desomere nakazi nacho se ko ndinjije mugandi ko ndakonsoma si tuburiya bavuga ngo ushaka nkaryama nkayo ubu James ukakara cyese nanze kuvyuka imbere y'amasaha akazuba kataraka nzuka kare nanto nova mu naho ngende ntihabura ivyo mandakora muhira ntihabura imigambi manda planisa ivyo byose biri muki mu byo wihaye mwihagiro kindi abagenzi babi agakuku nkaka kandi ko kwitamo ariko ravuga kuri bonane abagenzi babi
si abagenzi babi ngo n'abagenzi ahubwo mutaganira iby'iterambere abagenzi bose n'abagenzi kuko Imana yaguhaye ko ari abagenzi n'abagenzi mugabo abagenzi tuyaga ibinsubiza inyuma sindabasa ariko foko ndabakita gatonya nkabaha donc umwanya muto kugira focusinge kuri vision yanje nizo principes zitatu ndakubwiye muri nyinshi muri izo 15 bakwaske 12 ziri secret ziwanje nkeneye gukora savuga ati Mana uzumfashe shike muri December ko ari 12 n'imiburiburi 75% yazo narazivarize kugira iki nanje muri bonaniza tuze twitemoni haze hashe kubera iki tuzoba turiko turagirane twarakoze ndabizi benshi uno munsi bashaka kuzugura dukwirikirana ku kadirisha bakora kwishuza waritayemo kuri sana gusa gikuru nuko byo tubera iciko hajya ntawe udakora amakosa nawe ariko ibyo ducamo bitubera iciko foko dukora cyane dukore hama tuze twitemo ndavye uko andi babonane yahora yera kera sinzi nyina je ngikura nk'uyu mwana nk'ikicambe nahora nkunda je kuri bonane nacuze narakunda basoda kwe je ntabaye umusoda minui kera basoda bararasa minui naho ntaba nkiri muto ntashobora kwemera kuja gusenga nijani cengire gute sinaryama minui yagera magazi hanze nzo kumviriza inkoyo zivugira bati bararasha umwaka niko bavyita umwaka baba urashuheza twebwe rest in peace haze mushasha rero ukashitegura ibyawe cyotegura ibyawe bakunzi bayaga na TV nakiri twitubipfurije no munsi tuko tubipfuriza ngo ko twotangura umwaka twese turi kuri ritime gukora iterambere surtout nibyo twipfuza impande zose jewe en fait ikintu ngomba ndababwira bon ni nka expérience de la vie nibazi ko nabonye muri 2024 ndashaka gusubiramo bon ni nk'akarorero kamwe muri tweshe genre ari ibintu udashobora gushikako mugihe ari ibindi bintu ucimatanije navyo sivyo imatanura n'ivyo bintu imatanura n'abo bagenzi nko wari ubivuze abo bagenzi babi atari imigambi genre ireka kwisemba abantu en 2024 j'ai appris que abo twita abagenzi bose nyamba hari ijana witwa ko abagenzi bashobora gusanga harimo nk'abatanu ari aba vrai ami bawe igare gutandukanya plus ugira abagenzi benshi inutile plus ufise ingorane nyinshi igakwimatanura rero nivyo bindi hama ube atashe nico ushaka wiyatashe kuco wowe nyene ushaka wifokasinge ku kintu wowe ushaka kwiterambere giwawe nibaza ko twese twoza turaraba akantu twahuye nako muri 2024 tukati kano nigakwiye kugaruka canke kano ndakabandanye ndakagure mugiye ko bagafise akamaro dufata umwanya wacu turacari mu ntango dufata umwanya wacu kugira ngo ibizotubako byose muri 2025 tuze twitemwe imwikomo ngo navyo twateguye canke niki en plus de cela j'ai appris uko ubuzima n'ubw'umuruho Misi tuzoga mu gatondo tugiye kurondeza en espérant yuko tuzogera ahantu ko turabona ahantu kanaka dushaka kugera ariko ibintu byose duhura navyo ariko usanga umenga byose wabikoze ariko ukavuga ati none ko nashika ni comme si objectif tuko turarondera iri kiratu urana wa avancer guca ikintu naco cha avancer guca donc ugira pa imwe ikintu naco kigenda pa guca mais sinzi wavuze ni nango ubongo nuko ubuzima ngo ntibabwirukako kubuzima uraburindira ko buratambuka urihamuka kuko iyo nico kuravuga iyo ukurikiye uko uragenda umuhinga w'ubuzima ngo arabucamura ni kaptisi donc buriko uragenda uko urabukaptira kaza gusanga imbere sabdiri ki ijyanze ryo kuracamo yanse camo yindi camwi donc kugira ama SMS musu muzoga kunzirayo ari ibintu bituma tugira bamwe navuze mu kiganiro caheze hari ibintu bituma tubaho buri munsi dufite icizere kumva ko kumenga ivyo bintu vyagushikiye byose
bya lisansi gushikira c'est normal birashika kandi ni byiza kuko turabayeho neza yaba atari ibyo usanga benshi twaranaturubuye nagomba ndagusaba rero ugire effort kandi witege neza yuko bibi bishobora kukubako ariko ugire umutima wo kubyakira ya mu buzima navyo no balance ubuzima bugenda buragira uko ya donc ni kwihangana ariko ugakomeza ugakora ya ntucurekera aho ngo ni kubera uhuye n'ama obstacle donc urakora ya nakibuza iyo wakoze nina naho bitagenda uko bishatse ntibitakinkubira ni nka kujya kumurimye bavuga gusora isuka yarasoye isuka agenda karima akimbura nabi biravuga ati ntacu narimye n'izuba ryatse n'imvura nyinshi yaguye tukarose akadushimira ko yakoze mugabo nawe utigeze uri ntana tuke uronka rero dukore cyane ejo tugira aho dushitse tuze duhimbaze ya misi mikuru twako turavuga ndabizi hariho uno munsi hari ijambo dukunda kumubara uvuze ngo ejo ni heza n'abana amastati y'abantu nabona ngo bana ngo 2025 bavuga tujambo twishibana man two kwitera icyizere naganda ndagusubira mu bwenze ko sindi imana sha yego umwaka mabize ngo no kwishuka mwasengeye iki mwakoze ikigira mu ishuka muriko mukora ikigira mu ishuka kuvuga mwaka amastati y'abantu mu myaka yose byaba biruko urumva nguyu mwaka gusa ari byiza ni byiza mugabo nabwira ico nari nakivuze tuko turarangiza umwaka weze ndavuga ati ico uzoba bidava ngo ngwana ngo turi mu 2024 ngo 2025 ngo zoba umwaka utesa ngo zoba umwaka mwiza cyane ngo zoba umwaka wa show uriko uzobaho ahubwo wakoze iki hari n'abashaka gutanga urubuwari voilà ndagize bavuga ati 2024 ntaco nakoze ndatuma mbaho nicaye mi 2025 ukaba utaco wakoze ja ku kivimu ukora ukaba nawe waragikoze bandaniza nyene nabo tubatagenze neza umunsi umwe bizokundaneza cyane kuko bijya vango ejo ni heza aho hateguwe no munsi si ushaka ko bona ya 2026 tuzokwitamwo twahaturi hagasha icambo ca nina hero no munsi turi vendredi ya mbere y'umwaka vendredi ya mbere y'ukwezi kwa mbere y'umwaka duherereye yiza dukore ibicukora nyimbura umubaji baza taxi vero nyonga iryo kinga umutaximen kora umufundi kora nihajyanye ntandi bizopfa kora mugabo rero kora shiremo kwizera Imana nayo gende akunda kwivugira Imana kandi yaje batubwiye ngo nzaza wahimbere Luke ya mbere amaze guhinduka Luke ya mbere abantu tukwiye guhindura ntabwo ari physical tubona no lindira mwe murashobora kuba musuko mubona nina uviriza nina buri kwa mbere abantu bakubona uko ngo babanje kwibona ukundi ko je ubu tuvugana Luke ya mbere amaze guhinduka kuko buriya nije ntangura kwibona mu mutarambona ubu numeze gute muri jewe vraiment sindi yari muri 2024 no mba mukeneye ko nzohindura Luke kunavyo bizoza navyo nyene byose biva indani muri jewe are wa 2024 siwe uno munsi yicara imbere ya kamera ari kuri televiziyo zanyu jari kuko uko wibona wewe uko wibona abantu bazoba kukubona uko wibona wewe wanje kwibona apana physique cyangwa ukibona ntibakubone voilà rero ninje wabonye je muri jewe kuko se mu nije nibona ubwa mbere ko jewe uko burya are wa mbere siyi nawe twereke rero twereke natwe rero ijambo ry'Imana ega ko wowe tutokubona muri wewe ko tutokubona indani muri wewe twiyereke rero ijambo ry'Imana avuga ngo bazotubona kuvyo twama kabushaka kumva na Luke yanje nabibonye wahindiye Luke ijambo mbwijambo y'Imana ijambo y'Imana tuzojana cyo kwigishambo ry'Imana uko nina muri je ubwiwanje nije ntangura kukibona kuko wo naho mbona na Luke naze ko dread nagize gute nashitse kigipara muri je ndashobora urashobora kubona nashitse ko dread ukavuga tujya mu type n'umurasta
me muri jewe icatumye shako dread je sinibona nk'umurasta nazisire kikindi kintu twavyumvise rero twumvise ko wahindutse muri wewe twerekana ibindimwo bientôt bizogaragara ego abantu bari baza ngo uko mwe mumbona bakunzi bayagana uko mumbona nukunyene mugabo muri jewe ndafise ko je nibona numva notwenga bigani nawe ukunda kubona sikuri wewe sibyo liga abantu bashaka kubona are ukomeze nakababaro n'umediscipline nakantu nyene ka inshobokable kadafadika mugabo abantu niko babona mugabo muri jewe ugasanga n'abantu babona ivyo kubera iki sikubera ama acto yawe no abantu babona ivyo bashaka kubona burya je bono shaka kubona guca nkaje muga ngo hari ikira no urashaka kubona umuntu just mu kantu kamwe ibikorwa byawe rero ntibitunganye ahubwo kosora ibikorwa byawe nakivuze bazo tubonera ku byo twaba muri jewe nsikini reka rero turarindiriye nawe basezeraniye vraiment tuzobibonera mu bikorwa lukinaye ushaka nobeko na dread uragumuko ni bon ubuhanza nashaje kanwa abajene bose 2025 basengeye amaviza ivyo nina ivyiki nina ivyo ivyiki yare nina ivyo ndakubwiye ivyo biri mu nyongego mu nyongera imana twongera nina ucambinane dusengera ubuzima usengera amahoro je ko narasengeye visa ashaka nka visa ugiye kwa muganga ariko nta ndakwivuriza ikaba rusinziro nona kimwe imana vraiment izivira amasengesho yawe kandazi mutwe ko tubise turi benshi ryo sengesho ndazi twarisenze turi benshi et surtout les jeunes kubera ko tuba tubona sinasengeye iterambere n'iryo terambere harimo visa kuko nasengeye uko uzaguma wicaye ibujumbura are uhezagirirwe ngasi byo none wese planning yashita reka turangize tubandaye tuja kuryoherwa no weekend ndaza gusohoka nina no kumamagara guhamagara okay ndaza guhamagara kuko jewe nanje sinarose umwanya wo kuryoherwa cyane mu mijyanye voilà ka weekend nanje genda kiyezema kameme kuko ubu namaze guplanisha ngeri bizogenda mwakoze nabonye aho byapfira nagira gute maintenant na jewe 2026 vraiment narababwiye aka weekend ndagaza ugakora neza cyane naje sinabwo ko nanyo dusitra tubishaka gusanga nibikiye weekend ok merci voilà bakunzi yaga nawe TV turabakunda cyane twariko turaganira tubibutsa yuko umwaka utanguye atari bya bindi vuga ngo nango umwaka ngo nimuzogenda muzoba mwiza cyane tutakoze dukore umwaka uzoba mwiza cyane ndabizi n'umwaka w'imigisha niki ariko cyo twifuza yuko twokwevariwa aho twashitse mu mwaka uheze turabe yuko ibitagenze neza tubikore turabe ibyagenze neza nabyo tubikomerezeho kugira iki iterambere buri muntu wese surtout ku mukunzi wa Yaga Nawe TV atwumviza cyane agende arevore naho kuko turashaka iterambere ku ntwara we wose jewe ico ndababwira abakunzi ba Yaga Nawe TV uno mwaka dushaka kubaha ibiganiro biryoshe kandi mudusaba bisigura yuko rero commentaire zanyu tuzikeneye cyane mutubwira ati kora ibi nibi dukeneye kubaha ibintu mukunda mwebwe uvuga ati Jake no ndakunda nimero zacu twamba twazisize nga kugira ngo mutubwire ati nina turashaka ibiganiro bimeze uko ari turashaka ibiganiro bimeze uko muhindura hana turashaka mutubwira ingene twabakorera hama uyu mwaka nawo n'uwimigisha nkuko benshi tubizi n'uwimigisha genre ego maturangije tubakunda cyane tubabwira tuti mubandanye muryoherwa n'ibihe byiza byo gutangura umwaka mushasha uyu mwaka uzubabere umwaka mwiza cyane uzubabere umwaka w'amatanuki muze mugire ibyo mutanga n'ibyo musigarana yego musigarana iyo ufite ibintu batanga basigarana hari undi mugani bakoresha nani kanu zeka tubireke jewe muri bigani bisakarana turakunda cyane ntandi duhurira muri commentaire mutubwire ingene namwe umwaka mushasha
mwawurangije uko mwaryohewe uko hirya no hino mwari muri abari mu gihugu hagati abari mu mahanga abari ahi Bujumbura canke mu bindi bisagara by'igihugu cacu mutubwiye muti vyemeze uko hari bamwe bariko baravuga ati nitwarose ngire twireza agakanywa vyagenze uko na twarose abandi twabize nk'uko abashaka je vendredi non pas no musi vendredi samedi arana no bizoba ziri nzoze tuje kuzitamo arana nzoba ziri hama mutubwire muti byagenze uko twabibonye uko twaneguye iki twashimye iki mu mwaka mushasha cyari mutubwire muti ibi biganiro mwakoze byo kurangiza umwaka no gutangura umwaka byo ico byatwigishije kugira tubandanye turyoherwana turi mu mwaka mwiza cyane 2025 zube umwaka w'intsinzi jewe nkandagize ndabwira ati ndabakunda cyane hamwe nayaga nawe TV ubwenge niwo mutima ubwenge niwo